Ibinokpabi obara yen otara efa, eva che eyoma afieer, Erọn̄ egbaake ọmaana abarara pe. Erọn̄ kpakpa ọkọka ojora ke otọkọ mbọk fe. Ke ewuuk ewuuk mè agbaake odokwe achini ororo, ke erun̄ ke erun̄ mase anọn̄a-soon̄a. Chọọsi erọn̄, obot si isek, osoyok ọnọn̄, otuma ididọ si isek, ọgwọk ọwọn̄ ọkeek si isun̄, ọwọn̄ mkpakpen. Ibinokpabi kpọdake, oso jinọn̄ otara ukpanọ ke okeek nkwe. Mfama yena egbaka mane. Nya sa etọma mâwa ke akpek Ibinokpabi mârọ ke ute ndan amane. Nya ochini ororo ma ewudane Satan ọbọrọ ukpanọn̄ ochi ochido unwu okpo mapan̄be. Ke ọtọkọ onan̄a ojinọn̄ obot ochi, chima si mọnọ oyok ọnọn̄ okebe osana ke Ibinokpabi, ọrọp otubba. Ofo nge kianda, oyok ọnọn̄ ọban̄ ọmana Ibinokpabi, ya wose makube si ogwono okpuden. Ibinokpabi ochini ororo odake oyok ọnọn̄, wa ochuk ukwe ke odebe mè oban̄ anọ mpọkọ sa. Gwat Ibinokpabi owot iyen otara asana pe, ode gwat mma apon̄ apa oyọkọ ọnọ mịna ọkpat. Si nnwọn ekwe ke owot owot, Ibinokpabi oyake oduaduade ukwe mfa okaana oyagbọn ke apon̄ akpat pe. Ochede nnọ nkwọ osoon̄ọ oduaduade nwa ode Ebereyam. Ebereyam wa okpook Ibinokpabi kose ode. Ose va pe masa ama cha ofoon̄ nkwọ oran̄a, ọtara ndidoro ise erọn̄. Mfa oyoma ekpoba che, Ibinokpabi obene Ebereyam be ọtọkọ nwa kwe oduma ọfọnọ eja onan̄e. Ebereyam okpook Ibinokpabi ochera be me osi mịna. Chi ọya okorobe ofu nwa kwe, enje ke Ibinokpabi ọkwọrọ emọn̄. Ke osebe Ebereyam oyene ọdake ke Ibinokpabi chi oche eka odokwe. Nya o Ebereyam ose ovudo mkpọdan̄ si egba, otuma evundo ọfọnọ eja, otu kwun̄ nwa kwe onan̄a Ibinokpabi. Nya Ibinokpabi ọkọk Ebereyam be otuma ete nọ kpara edọn̄ọ, otuma ọfọnọ eja che, mfa otuma obuba mfip ama ofirik ogbe kwun̄ ọmọ onan̄a ọtọk ọdọk ọdọk fa eja ya mfip asa oyok ọnọn̄. Otu kwa ipia mmesi oyok ọnọn̄ oban̄e ke Ibinokpabi eja ndomesibe mè agbaka. Nwe ke Ibinokpabi ogbaake omana ọnọn̄wana kumuku ode ijanọ si mfip asa oyok ọnọ ma fiet. Ose kuwa evu etọkọ ibi si nwa kwe Ebereyam mịna kwọ oyok ọnọn̄. Kumoku mmotoka bisa oyo kwa mmasame. Anon bare mabinu be onongu mode Messiah ngoku mmoku otoka iyagbon ote obok onanga ibn okpabi tatampe. A prophet magbage iti sawada amana Messiah icho sawada sige kpana pranoko. Prophet Isaiah ogbage be emana che mede odukumoko na ano mashin. Omena nwa mutunwa ewo se nwa kuma yerbe eguguma nwa kubina okpabi. Prophet Micah wa ogbage be Messiah mbana si Bethlehem. Prophet Zachariah ọgbago mana edimacha Jerusalem ọtarevam. Ọtarekpachi Judas ọka anọ nwanekwe mmọkpe. Isaiah ọgbago tọfa Messiah mmokosi chi mmokwu. Ọva nọ mokwu ọgbago ekawa ọkọkọ ọnawa akpụkpọra. Ọdọ ntesigo vọga. Osi agbaka ọna mananga. Ọbụrụ ọgba be. Ọva nọ ngọkwai. Mfa osi anompe ananga. Ma anyibode Messiah ichowane kwetama prophet okwu kwokpe mbe Jesus bena chube kewo kuwa a prophet agbaga mana ma kewo ma okpe akpempe ma kogo kosekwa a prophet agbage ma wa Jesus obarata mo yonga a prophet fumoku mode idisa anong ase osi sime ikere sinwe kubno kpabi. Ọnọnwana osi disi Jesus mochu be ọnọngode kumo okpo idisenjo osi mfa anọngazi ma atoka iru kakpempe Jesus. Kangin toma se toma mbana idisaman Jesus Christ so gbe kwa onin oyagbon nkere idi njama pshit kuturu kuturo mfa nzunga idikokoka. Wa so gbe kwa Augustus ode ọva kuden ku Rome. Ibn okpabi ọtọma osengede nwane kwe kukpe na Gabriel. Be oke ọmana omana nwa wane. Omana nwa wokpenu Mary. Ọdamu oningo mano. Oningo jor ibn okpa egugo te gabe. Matimi wor amana ojino nwa kuma kpebe Jesus. Mosie no yin, kama jinangunzo. Ego gumachi ibn okpa bi mesake turo. Efa che. Mekpeninge mano nwa nwo mode nwa kpe ibn okpa bi. Mary obina ododewe Elizabeth se wagachi Judea. Elizabeth otimumo katam. Elizabeth. Mere, nga dayong pano mashir. Odido. Moni ngomani ngwakpa imama. Chimang ezima chonya. Ngwakpo nung mewor owage imakodam. Ọgbagba kwan okpowa ọvano. Eguguma chamelewete kibi na okpabi kosuka. Ana mafi mabembe ibi na okpabi ke juwo sonangu. Ma yongo tong anon pu Nazareth mafyer. Be ofu nga ekawa che Caesar Augustus. Be ma sa enom muka. Cha anompa owo Galilee sa Judea. Ano mafyer makache se omana wo nkwabe. Ojina nwa kwara Mary okpeni Joseph. Joseph otuma Mary ochinaza Bethlehem be odoke eche. Ma prezao ibisima sakide ofona nyao masaka vodongo oman obok merinya oman ojino nwa. Akera mambane anumpa awungi segba osegede nwana kubino kpabi okoke benya oyantana kubino kpabi onna okobe. Mendo kan kwabon agomana ke wo de Christ po fonza ibno kpabi obrode ovanno. Akira rogo matama kpar badase obanwanwu maze nyao mafuna matigano akowa ewagndo be okango mana. Otongu oshinantan mawre onom kosekwe mana chabe ede makpe Jesus. Joseph otara Mary adimechinachi temple si Jerusalem. Onongwana oninsa kubno kwabi igoti gabe ke mokponga ope ma ose okanko fonza ibno kwabi. Ovano te otono kwobo obana yinaka mm otu okosekwa agbage. Ogurube achimpam ka okango asa nwanwo woda nwakpo ibno kwabi. Te eda eyene bongo. Ngonyo sanyao, Joseph oman mere, mate Jerusalem obok, makpunansi Galilee. Kogwase ku Jesus opiricho jo kamfa, Joseph oman mere, atume achinazi Jerusalem ka odidama ku Passover. Chima akpunna abana, ma chube nwanwu ozi nya omanube, sanga Jesus okponze na. Bema kuna sote, marure gogu etan pram maseza temple cho onu omana akpe pa ju. Ayo yene nwa nwa ko obo mbamba. Ke fo Nazareth bo chibuga ko bna orugumna toto bna na ko dam. Iforo pe anoma fi pa bang de songache. Nwa kwa osempira simina intengi miniyona chinnugo se. Maroru mbongo bunganga sombe munga go sonkwa te kwamo. Jesus torbe mana Nazareth ose ko baroso munakwe edisoga che ebare emana che edaga ibino kwabi otara yono odok. Wa odego kwa ọba Tiberius ku Rome ige ọbawa kichochi. Pontius Pilate ọbawa ekomachi Judea. Annas ọmanụ Caiaphas. Made ava pidin pa afọ ninja. Ekawa efona sa ibinokpabi eke John korgu segba. Osinga okpanga ewagndo mashir ogbagano ekawa ndo be. Bonaruga mpiwa so. Kubenga asi mfa binokpabi obuno nang bonga mpia sabonga. Ko se kunga akera singwa ku prophet Isaiah. Ono nwane owune mo sa i desert. Ma do nden soga ovanon. Ma si nden nime chimo okpan. Ma kpa ape ma fer afu. Ma voga agbe piden ma fer. Nden sikorogwor mineme. Nde ma fer si na ape ma choro. Ano ma fier maze ekana chibinokpabi. Mna mosi yen. Iye gbagmna na mosie. Bongo vapa ojok. Aroro be mo simbong. Kani mina tegi mina den chim mo se yinga. Onon ko yina anoma afa. Otoga wane onanga onon. Kuna oyen. Onon ko yina chatok. Te oke. Okpere. Mna mo kpetasi. Mna mo sien. Matoka kwa gedi no koka banonga tugo. Mna no mbage. Mna mo sien. Anon akpagana kefa. Manon ke so kefa kake. Te akpagapo abingo. Tegemena kowade okano. Kam ntema asi mbieng bonga. Oginaga onongodogodo okuma kwa barotam oyong kam. Kam kinjugo sekuma nwor ntogo se. Ke mo bieng bonga asi pe ke guguma che che wurowor otara ekpon. Ke motuma akpokpang. Oguma arasimoma otogo so sikeka oso. Egugu machi bino kpabi esaga machi kpo maka nge mane. Emong ifona yoro papa ebiembe ko wade nwa kwa mokoka kunsoge tiem adame tim okpani din. Nyogbe ku Jesus otomoto mfe ode icho ero okumijo. Eguguma chibino kpabi efeze etim. Eguguma ndo etime edinzegba. Satan okwo ona eyoma kegwu arafa. Nyogbe nwo ma fiet otokochi okwo kame. Satan okwo bi na be. Ode ko wado nwa ku bino kpabi. Satan da ewa ke isi ngo chatok. Nga ke rabe. Brother ngo sono ngo ruga kpena kpena fongo gbagade ku bino kpabi. Bra Satan otumi Jesus ochinaze bisi gorogoro okoge mva ma fier sine mo yagbon. Mantogon nga jama shel otara barada pabe nanga bawa mvanja ngumbo be nango ode makpo. Nga kerabe ko makpo ovarbe no kpabi ko. Kege wo kuma kpo ba. Pri Satan otumi Jesus ochinazi Jerusalem onazi temple se rong. Ode ko wado nwa ku bino kpabi. Wala ma tozize nga kerabe ibino kpabi moto masingedin pebe makero mfa togonosi. Mwe rubino be. Ono no varb no kpabi ge yoma okay. Mmoja sanya Jesus chi Nazareth se wa chi Galilee ha chi woro nge vavache. Ma nzao. Masami. Otunga wankugawo ochinazo koba eson kose kwe mana chiede. Ma yere o yere nwe kwa uwa Isaiah okere. Guguma cho van nong enenge manam. Okurbe kamoti ga ben gbagan ka wan nanga gbugbura. Nsanong pa yamang ba ko mananga. Mbro nsa kpichin nong asiyan. Mvansi anon pa zori mananga. Mbro nwon ntega non be gbego be na ko van nong mokana non pe. Ogbaga mawrji. Ode kunwe nwa wakwagodo oko kamenda kose kwa banchi nyirinya. Nwe ko kwagodo oko ka. Okango mena kwa omokpo idinyoma osi. Mosi no zo ngao. No se magbagata ma atega mbe obonga no nka no fo so. Bonga mabe no mbe se de mo won kwa mana machimo ba mbe ase se kapenu. Ka mentege bonga be prophet gode ko yin poku aso won kwe. Osonga idinja Jesus o yagbe. Kewo ode okan kubno kpabi o ochiegbe moto anompi Nazareth mawome. Mabi mbe manyina awarisi logodo. Pre Jesus zingibe nye tiem okpanofuna. Ochinaza Kapanon se bagiche Galilee. Nyo gbe nwo asoja puru nga ekomachi Israel akima ovano kuru wo okowa anongefa anongaru okan okubna okpabi ochiegbe manangbe mva okanube mananga gibra. Duru John ngomano. Yarigo ate. Simon, tenyiga nyokpakwo. Kayen, ode minna. Kemo kpofuna, nnokpo. Bagamna, bagamna. Bagamna. Jesus bago de nangamna. Kogbe wani anong afa bena ta se tempo be masenjom. Wane odi oforisi nwusa odo kpe tasi. Oforisi nong obe so roro senjom be. Kama nsemo ko bi no kwa bi be kama gora ganto emana kan piewe esaza kan se ma cha no mbosa. Nsemo be ka ma chokpe tasi no nwa kan de. Kama nyimo ko gbe fare shawo. Kama nanga kpara wa sa kpara pam. Okinaga okpeta se nwo obe so roro etitara rongo yange okinaga obono bo se ti mo bimbe ebi no pa bi se moko kam ndo piewa no kam nti go be otasu no ofarisi asan wo de okoka otam se bi no pa bi chowa nya ona kwasa go fo se matinere rong ona kwata no fo se masake anyo no pa china za cha sa dungodun Kotara kan nompo mabaru tofo mabogunti. Oh, Tatia, mo sotom ewugubungo, mo to kobok. Benaga chabini minna. Mummar tofo oware. James, John. James, John, mapukanumna, evar. Mokpo, mbosam na gufa. Bonargum ovanong. Kam ndo piwanong. Oneng ojor. Kamama mana tora yugonong. Kuranga de sam. Kutoro mvazi na mvazi akpina bape. Roro varab no kwabi gogbe kwaba hode. Yere chonyomoma, te onongo tere piwa osisi, ote achi ota ma obo, te opunda ngova nong ke mosa onongo kwu. Paba kontem, mobro yena obenanya onangbe kum piwa sabe. Oda to rova nong maruga queen ko tendam omanu deriji. Okuma, onumma, kere. Jesus, Jesus, ngugo ba kanu mina nwa mawane kwam. Ateze moko ke odi chojo kamfa katam ope ototo ototo kumofona. Jaros asumuku. Jesus kanum. Nwakpo opa odogo kpiwo de kaya. Onongo ojor. Sogongodo okoka mo shawo shawa. Namongavo nwa opope gope. Ke otawodai nwa bena. Mananga togochi ntoroto manonga tego de koye nama. Kogbe wane Jesus ose otasi no wane kokpe ni Matthew oninyo petasi. Kusorum. Jesus ochina zogbe sobe odo sinjom. Onwasa ke gugu bungo osinjom. Ewe so nya oyira aka nompe orowa anong jo kamfa po yerbe atomo. Made Simon wokpe Peter. Andrew. James. John. Philip. Bartholomew. Matthew. Thomas. James Alphaeus. Simon Kodok Okana Wondek. Judas Nwaku James. Ọtara Judas Iscariot kumokpo Jesus ọna wa una nompe. Tenda mo mana bonga gbogbora okurube wo nkubi na kwa bo yene bonga tola bonga pokwo kam madobodo tenda mo mana bonga pa o mamo okurube mamasa tenda mo mana bonga chano wa wona bonga ma mo bonga mato bonga ra ma bembe nga jiwo okuru nwa kwono ma leven tem nyogbe nwo mato mbon okurube nga bonga na ngachi de na so ga serong okurube man na kwa ba tepa be asa na ngba nka ba pepe na kwa bi. Chikawane, Chikamfa, Chikantan, Osanikwero, Odero, Kosa, Odoka, Nyen. Oyi no bungo fa yi mvonya. Opie ye no na bunga chiada no mamba. Ba maruga kpe mpa momom. Ha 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 ha. Kororo bo jowe ke odingo dinge. Pia che bunga meba ye mamba mamasa. Ukurube kuna mawo mamon. Upia kwa bonga mwaba yi nchano mashura to ngo bonga. Waba tepa be magbaga de senja mana for a prophet. Ukina ga ngbaga no mpa bangam. Daga wa wona no mpo. Sejiwa na no mpa wona bonga. Modombo patwa bongo ra. Mesenja mnanga no mpa se bonga piewa. Odo no timo bo ko so ben wane. Tebo ko timo sa ngosa odo. Odo no to ko timo ro. Tebo ko to ka ngosa otara. Na ngono pe na to fo hwe mo. Ono to ko to fo. Ke ka bo be ona ngo. Senanga non, kose kwa rorobe masana nko. Ode ma yeno daga mana daga non papa nga bebe. Masi yena yena dachi bi nokpabi. Kusenga se pia ma yeno daga mana non pa daga be. Oda se jiwa nanga non pa se jiwa mano. Komasi yena yena da. Kusenga piwa non masemna. Ka yi ngokpa atwe o. O sempre ogba o de o mane o. Ko jwe. Mai. Daga wa wana nompo. Se jiwa nangabe. Se jiwa ga rube matuko. Yakma yene tam chi den. Muhammadu vapo va non ku den se rong. Kurube ibi no kpa bi ojuo ma na pie no. So ngono nkwo. Ko se kwate kwa bongo so ngono nkwo. Kanumuna Jesus. Apunga ga kpara mfa no pa kpar. Ono nga bom. Mfa no ga wo mo. Banana. Mfa ma banana ko. Tumne dencho ate. Nang, mvibi no kwa bio nango. Kose kwa yo me kwa nanga yo, mna kuma yo manango. Okpichi nongo yo, okpichi nongo edi mbo potama. Ose mna be ma hwere ma toge pe. Kwa sempra so wera kwa nza gbana ka gi chene chukuma njo so no nyego gi chen katira se. Tata, kerimina. Morore kana cho ovano. Otenda moba yen, ona nkwana okwo ma no, obro na eba. Otenda moba yen, ona ngano mbawa ngidinja, makpo waje. Odaga mzongo no nwa. Ka chube ke mode okan yire. Ọfarisi na ọnwana oyere Jesus be okochi ọtọsi kẹkọ sọm. Jesus ọtasa onga wa be ochi. Makui vava banga masong ngawanga. Song. Masong atara mpiwa sabe. Kwano ngo osumbama. Owe. Kemiro simbong. Ode wuro no ngoma odo no nkudo gbaga nkawa sibi no kpabi. Wuro zombe ikwano nwa odo piano. Kamusongo kwano ngoma ma Simon. Tenze gode. Oye na no afa patmo no wuro. Kwano wuro nkpo akpero nwoza nchen. Be no afa mo wuro nwoga kpato. Nya obona nya ona ngbe. Anyi mo ye no da gotam. Nchube ononkwo kwe obarotam. Apono koka. Kwano nwaza. Nkuma sonko kama sepu mo gbugbu oga na nge. Ke kama mo wa otumesisa se odage. Ko kanga lowo. Tamanyo gbe pompu ge otume ma che obaga musam. Ko kama na beso ga na nge. Ma ge ga na pale beru wo mo fo mo ngba go be. Odage ku de nwoku ge ko nya oya be. Kam gambana nya nange gampiwa sabada se so go sa. Ono kumba na nange gampiwa sagare. Mo ko go da ku gare. Kambana nango gampiwa so. Chichira sogo kana zonge mem. Jesus obuna osi okowa ebe odokwa anong ekawa che eva chibino kwabi. Aka non pejo kamfa matona singa. O tara ipanambane pa oko komana sabe sesa ipanambo made Mary Magdalene Joanna kwana kuchusa o tara Susana. Ọva Herod ki John ọbọka okomgbakọwọ okurube wa John opima okurichona ọkwanọka kpe kwanong ọba. Ma se mbong. Moko pirisa ebo macha owo nkwe nem. Mo te mana ebo kan. Ofrana ode nwa mawane kwa opokwa. Chi Jesus ose nyao etenche efe mana ekusisi. Ke otu ikukunjo obimbe. Odiko mbe no be. Bena ofrana nwo obena kero Jesus otoga nanga okakwe. Ma bowe. Be kwa de nwo ku John obin be makpo. Ma mo kiri chain kono odogo dogo. Tata. Tata. John wato mena be mo bo ode ko wade kuma bembe maku ma mo so iche ko no dog ire. Ma son te John don jo sanga sama banga. Akpiche no asiyan ashang pete masinga. Utenda mo no mana non paso kan. Ototo, tiningerong. Nyagwa mumbu bansam, azembon. Iye, ki Jesus nzai. Wa bona raso yeno don nyana raso kwe. Chonya na raso mo mambo mo maban matwe sa den ko nga ano akwa baron toko. Ono no bro ko soro ma shed. Bana to senta kpa. Chima me ne nya o ma pe ogurube isekede. Amama bana matwe sa kange. Ma mene nyao akang mbo mabo benyise. Mafobe. Bana to sise ko koka. Ma men, ma vomo, ma wom. No na pasa wosa. Tata. O sempra gbaga seme ko gbe kwano nganinga. Edwa de so nga chowo nko bino kpabi ngato ananga bonga. Sa no mbo sa ekuma chase. Nya obe makere ogena ga mmase, ma yo ngotong ngawa. Ese manda e yene be. Achima wamba de ode kwebe na okpabi. Arasimbo pato da de nkonga de machano pawang. Ukina ga seda no kworo we kawando se tie mutu mo fona mfa mananga e kawando odoga jem. Arasimbo pato zonta kpa ma de machano pawang e kawa matoka ko tienda. Ukina ga mera nga yen maso de nwo ko gbe bere. Chegbe kwe yo mo kunya. Be mato ma sher. Arasimbo pato za kange ma de machano pawang. Ukina ga adama otaro jiwa da taro de dama kwa kpe ma kwa bobe. Achidu pabe nga kuro. Arasu mo mambo da patu gise kokoka. Madima chanombo puma bange kawa mabagede kotinda. Otare kpokpo wate madabe mawomadu. Nongode ko yene kpo no toko so ko boba. No so su sebnetanga. Mo te rogba ga serong. Mbano ngasi yang chima kuzo song. To fadu odu kuna mo yare go yang pa, okpena kpen fo bo bo mo yare go yang pa. Makere fo chima yongoton. Okuruba no ko yene kpo matare. Ukenaga onokuno yen mana oboroboro mbo fo chobe oye. Okpewe akakwo otare voka mabesi yan mabe masuko. Akomano voka pa madembo pa bango de kubi no kpabi. Makpo waje. Otunge gudana Jesus omana aka nompe ma ya ko kwal ma biembe ma jega za ranga pandosa. Chima yari zao Jesus otawa oda. Dada! Dada! Jesus! Mna mno pe esubo anagmna ewara mno demogasi kana mna ate. Monanga. Ichichira sabongage. Makwa prisa ewa chi Garesa. So rango kuwa ku Galili. Jesus. Makunokwa kwerong. Arumbonga funaga. Kangkong puka. Kamiringanang. Ko akpenye. Dijon. Vanongugo nagatoga. Argepe. Timodim. Sufosenden. Sakumba. Hey, Kunam. Mabe. Mabe. Ngugu mata manjo itono nwo obo. Ba Nnam. Ngwaza akomba go phone. Benamo wonwa. Ko bonga no. Temi no bo. Benami binja. Temi no bo. Benami binja. Kamintoro kibisachin. Timobok ntoruko. Tongwana. Tega non febi nokpa bi go sonango. Jesus otaraka nompe machimaze Bethsaida. Anangazonya maturube. Kesoga Peter Obe. Dada. Wa no mba mabana mva machina za iwu notara iwu no si inemma. Aruro chatok otara ibi sesaga oto mebinja gode. Bunga mananga be chato machi. Tumo yino da brother shin otaran site nfa. Ukpo anunga mano varib no kpabi. Kwa ba wa yagba mashur. Kwa se bread onanga mana mo yagba. Okufu okonono. Ichenge sogo. Anonga bembe ga mandanyi. Bana bene buka adi John obienga nangasi. Bana bembe ka adi Elijah. Mboza bembe adi prophet kwa etama wo kpenanga kpen. Bunga mabenye. Mabembe ga mandanyi. Ko adokan kubinokpabi. Manong de nwa ga te. Kama nwa kwana manze rem se den mawomum. Mafo mampe. Utunga wetan mshaba wobo. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Uno yino no kumoturum. Kamantoro tata. Tepera, tumfona, numbe na non pambe mayema. Onon kotu ya wa pro wa ganam kedam koto ko banzo won ko no kpabi. Odo no roro be motorum te osa mo fo se. To ga gba ga pe wo ma share otorum. De no bi mbe mo kana pempe mo de mo de me. Onon ko de ma pempe ogoro ka mo nanga. Bunguru sono mose ode yen ya gba ma share otiro de ma pempe. Odi onon ngbaro se okuro ka mo tere pe we cham. Mna kuku nangba mese mo mano no nwo so va won kwam. So won kwa te ododo kwa otara kwenjel. Tege bonga be. Oyina no mbana ma penda ma pe mama so won ko be no kpa bi. From its Now Jesus ọtọgụ John, James ọtara Peter, ma chinase ekpebe masị njọm. Cha maninya ase njom fose wuna. Enya che enabugban. Yina yina nya anong afa kwa agbago digamane. Bemade Moses otara Elijah afonze rong asaga. Ko ma si idem ma fe si ibn okpa bi ko okama. Ko ma pesi Jerusalem. Muna fo now Peter obeni Jesus be. Tata. Ojube monangama. Osokrotan. Janeso. Chi Peter okwa Moses. Ebono ekwebu. Joseph Elijah. Ojora osaka no. Among ifona serong ebembe. Mawode nwa kwam. Ku nte mawane. Mayongoto nange. Tata, tata, nkuwa be asi oto, ananga nwakwa, ototo, ototo, kanam, kre inyen keke, kaka nom pombi na be ma kanam, be ngakpo, be ngakpo. Ngano pmamba, o sempre ma gang somana. O sempre ma chichira ga yenu. Tema ngwa ngoku. Itika sego mbenga ne nungo dogi. Odu kobara. Kpewu mini njọ Moses ko se kwa John okpewa aka nompe. Oda sin John bembe. Tata kwa mana kwana nzerong. Mana mo kpowe checho. Te va cho eku. Te mo se mi se machima so zerong. Nanga mana chato fumo benga mana ke wuge wu. Bina ya nanga mana gampiwa samana. Ko se kuma mo bono nanga yo. Mana ga ta machina ke piwa. Ro mana gampiwa bare. Bo, keramanango. Rur, keremasose. Danobo keremagungo manango. Onankwabo mo yeno yena. Onankororo mo sose. Magungo manango nankwo danobo. Ha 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 ha. Bongo wodo te, kuma nanga ngwakwe. Ijo, chongo shime te. Onanga wa ma o shime nonsi. Kose kwa piwe kwa so ngotoko ko ka fuma nanga vapo. Oseyen pra te kwa kwonan zerong eguguma che okoka motokona nganong pa shime. Nte gobe manung ntema yono go chato go tara go bora fuma fora. Akpena baro do tama yongo chato. Uforo bro baro tama yongo bora. Makiro non fegba wono go do se fa go brosi. Osankwa chakpo so ko bro yena. Ibn Okpabi woro go be. Mwanga zombe madaga ibn Okpabi ota ma yongo non. Bonganong mayo non tem. Anyi mo kpe fo se wu otara ma kpemba. Ode no to chamadam va kpasi. Osempra den joza yagode. Krembe seki godo kosek mabe. Benga tuo nga brafa. Osengo Solomon otaro joada kwe enyago kpo semacha mawane. Ode bino kpabi. Kumenda osasarenya poshino mabare se kpo makwomo. Kayen kono bongenya monang. Oh, bonga panne chichira yen. Tata, si chichira samene gang chinororo. Yen chichira machegu mama makpaben. Egwu chindobe. Ngogo saranga pada gbon soranga musamana. Nyuma si atoro mpio amene ku. Okena ga mo pio na ngo kwotem je ku. Muji wota mbe madabe atage dongo mabare so ra ngatem. Oyonga be osinwa nwa wane osepiwa. O nkubi no kpa bi ogere mbong odem na be. Ono ngotoka chimo ma cho gana ogbonzo wo no. Echindo eme ne barechi ma ono fegba o kwoso ngbara sabo ngape. Kangenche fọdọgba anya. O sempre adago achoto gamana akpatasi otara non tamambosa. Na pe gang be gang mo chiranga non garu roy. Kangan kube nyera non pe gang be gang ukena ka koma koma. Tegmina idisi mango wonkibino kwabi odigoru guzaire. Onongo jor krate kwo mwanange joba che. Boye na kwo mashur nanga gbogbora. So nanga fuso nkpasu na me yage mva asoko ye na kwo zerong sachinu mukobe. Okurube ururu asa mokpo pire. Afuta be makpachi. Etemcho menanga sa chojowa da kwo onun. Ekwano, koganda nga koko manafo. Puze, kobuna, okonono. Rufoke ganga, puze. San, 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 san. Ibn Pavi. Icho chigantan, Ibn Pavi gokana. Oyene wo ishadane si bangotom. Ura makunya egwu njobe masube. Sa ewon kuga wusan. Bonga safora. Onungunza kuna ba mdo gbara ge won kuga wo obro na nge sogbo. Ma wode nwa kwa Abraham ko ka sebe Satan ge do gbana ge cho chigantan. Banza ben nge sonda ko ko manambo ge won kuga wo. Kada koka. Nsumbong. Prunru akpe mutarampe. Ode yen pra yir mo koka. Onong gode ko joje ko kpanu bino kpabi ko asunga sanama. Asaza kpenga si. Onong gafo onong ode kanana. Buwate otaraka. Tumasa vava kasanambo nsuamashir. Tumavane orugo sa afumasi. Makpo yena ko mashir ananga gbugbura. Mfa yeno yena zo won ko bino kpabi. Ko kutorum. Mnamode ashanong. Oju mna. Mo gang yembo jiwada ngudun zo won ko bino kpabi. Ogang ota mbo jiwada ngudun zo won ko bino kpabi oyonga be. Eba me kpane dem so gamma. Anyi woman on nangao. Fo yugo no mo kposi, ebi no kpabi mo kposo si. Me makudi nyame yen, owon ku no kpabi. Efa chibi no kpabi me ku go se kumase. Ono mo bembe. Se, krede gana, krede ma. Okuru be fa chibi no kpabi nge ma no. Bukuma, kugo ma chebe wura se wunjo sungwa kwonong, ukena ka mase. Ma chebe akponde mane woro ya ntana kwe opiri gibi ma sher, mna kunwa kwonong modege wose. Ukena ka ke mo chede no serem anong mawo me nye wondo. Ojo na nga chen, pasa den jase bonga mase. Kamente bonga be a prophet otarava sawa da wadaga bebe wura mase nga kpase. Be wura mawanga de smawang be ngawang. Mena mosi yen. Angwe pepe no kpabi abeni yen, kwa so nyina manu be. Yeno dago mano varo bi no kpabi. Otare tencho, ogbagba kwo, efa cho, achiwopo. Bre yeno daga mana yokose kwa yena manifoso. Ode manna, se manna mfaruga kpen. Anyi wodo yowote kwa. Asoja no purum asan. Ova Caesar ke. Wana wana benze Jerusalem ochina se Jericho. Aruru apoge se den. Ma yakobora ma teme ma oroworo pe. Ofono nja kwebi no kpabi oge benya ose nya oraro funa. Onongo dogodo ko sotongo sonko bino kpabi oburo ko se nya oraro edo. Pura ononko fono Samaria wanye no ko pire chose nya okwose etemche ifoma no kwosisi. Ose ngotume obenge na taratu ogbowe aba obrodawe ma shot. Pura onana nya che otumota zo sonkwa kike nonda saga onanga yokire. Ewe sonya otoka kpaga onango yino sonwo obinebe okere. Obrobinebe wochimo kpana mokwochira kpaga pogowe. Nya no mbatan anyodo no nkwo yino da agoma no nwo kwaruru ate. Ono nkwo yini kosiso mani. Oh, son semena. Ha. Mateva vobo ma kwatoro mbede ngakpa. Ukurube ano sembo bado wonkwu bi no kpa bi. Kaminte bonga be. Ono kpena kpen kuno va wonkwu bi no kpa boto ma che va vamba sambo kpodem. Ono nkwato nwa nwa ke checha moto ka modo. Ono nkwato ka moto ono nkwato mum. Ono nkwacho mota ngabonga ke kan ke wobarota. Anyi wudo kpanya o. Jesus ko Nazareth wo okpaniye. Owono yerike rombe. Jesus. Jesus! Nwa kwu David! Semo kpo! Aroro be ga mo sembong nnango. Noro be nzi ya nodok. Sege. Chichira sogo sabana. Kianensa. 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 Ogbeku Jizọs oche nzu Jerusalem anon sauda atura gibi ma fiet ano mabimbe otu be edin che kana be okpebe omana owokwo ibinokpabi. Odigo koka ono nwa ofonzi ibinokpabi. Atekwa nkanem. Oh, Ovano, kanimna. Te motong ovari binokpabi. Gogumene de ncho koka Ovano. Ano watoka macha Ovano sa Jericho ono nwane kukpene Zacchaeus ke orurube Mosi Jesus ke ovrechi be obezerong ose. Ser saka Zacchaeus. Kreka mananga zo sonkwo minda. Osonkwam. Anyi mo saka zo sonkwe. Zacchaeus osiro zonwu Jesus o. Yongotong. Ka mntoka igbo ka jane so ye na kwa nnanga gbugbora. O de go nong kpe na nkpe ntuga. Ka mntuga nange igbedeme na goworungo. Kenche be okpetasi mongo akpakapa no nangbe. Kenche. Kana ke kwa moso nwa minda. Ono nwuma ofu ngo won Abraham. Nwa kwano ngokubo kworo robro kana party ni din. Yingotong. Muchina ze Jerusalem. Saje dinje mashe smakera manu nwa kwano ngomo yengodo okoka. Maboge nanga no pino bino kwa ibazong. Maluge, manangere, mapiage tabong. Matemenchi mafe. Otungu wotan ke mosha wagubu. Saura Jesus osombe mafefo okurum chiwasa ano. Ke obaretiem otogedienchi Jerusalem. Ke otomaka no fe afabe ra atoka ewa machine. Cho oyare oso ano mafi masi odidama maku obu n'okpabi ma yere Jesus be ovano ohurukore disa ose ono anogasi. Okpire binaka nompo be mamima se. Ntego be anomba mibe se. Wura atamba panoma ma woma mo. Ikpikpo oni zero tareva. Jesus okwo pere Jerusalem oso wo ŋo okwo se owo mɛmɔŋ. O de wura me wunda chibonga maso nge de nchemem okina ga bonga nga kpase ugumuku sta wa wona no pabonga mma kpede nga wa ge kpe na kpe ma bra nyuno bonga kpe ge kise nyun tumun jojo sem ma fo bonga bonga tarva pabonga ata fa ma na nga pe ma gbaga yo ukoro be bonga nga zungo gbe kwe kwa chova no. Temple kpo owurowo si Jerusalem mode ọchwason uden otu kumatum machi ibisinjom. Ashi ajadane ajanonfa ajanonta osowane iju jukawane jukanfa jukanta sankwichi udichi chigawane chiganfa chiganta sanpero ero ero kumawane ero kumafa ero kumata. Osonkwa modo sonkwa njom bonga ngajira baga odo sonkwa ruruwa Otin sente sami gbede gbede. Yera akirosom yera akirosom. Ntaŋa enuŋo mana aso anon fada maturu Jesus maruru be matoke mache ovano. Kamun sombe anon sawada matoke mache ovano. Ovano o. Ova kwafi mekpo ororua opiano ko wodogu mafu mowumebe mozamebe. Ichen gakpa ekan che eneze sawe ke ewurewu. Odaka anon iduk. Nchubege do vanong. E ndoro bongotong. Odo nong ngoma ochinororo nangonong irem ka mnore mbowo bonga. Nnusi oju mai. Ogbogbo bi ngakumbo kpano ngoko Galile dini. Ke wugo Jesus okpago omana akirasana. Otara aka no mabimbe be magbaga odokwasana. Ogena ga be masana mbo katuro. Chimano nja temple Jesus ose opokwa wane. Ko onanga afafafa. Akpana nga yonga nya. Ntege bonga. Opokwa nwa ko na oyonga no masher. Anombosa ananga nanga sabe chamaru nga sabe ko jiwada. Ukenaga ke. Chucho piewe okakpa masher poye. Tegemna. Bonga fado chayen chadama ase idinja. Anyiwa onanga fandu. Te mburu mbo bongo de. Te ke ma fa chi jo no benga no asi ma e fongo no kpa bi ma ga wi no. Maponyen. Ode mo be ne be ofongi bi no kpa bi. Semprang jongo chi. Ode mo be mbe ka yo no ayo mba ma shit matom nata. Be ma shit ma cha be John ode ogba nkaba. Ngosong ibisefon. Kam bongo no kwa na me fanda me brunte. Wa ono nwane ono nkpotu owu no. Otoga ogbara no. Ke obuna wotowo nkwowere de. Egbe kufu asachudu obenya. Otomo so no nwane kwebe. Otoko ke fe o chene. Akero wunu mbo ma boge ma tieme ma kuwe mbo mbo. Obroto mo nongo dogo do. Mnak ma bra tieme. Ma bra kuwe mbo mbo. Obrotom kotung atang ma kuwe mbo mbo. Brau yen wunu ngo obembe mun siyen. Tie ntom nwa kwa nkoda metem. Kudo koka makpowe. Chakero wunu mbo ma se choku ma be na yobe. Ma wode nwa kwe. Te mo fe mfa mo yen wunu ngoma. Otoko de. Nyawo ma bogo nwa nwa barisi yan. Ma brafe. Bungo tovo fo yen wunu ngo mo sa no mbo. Ke mo kwa no mbo otoko wunu ngo na no dogodo. Bede kunwe nwa oyin yen. Otaku wa so ma mo ma bare. Ke wono kwa so mo be. Ono pena pe nko tonyo ta nwo mo jogo ka kuma ka kuma. Odo ta nwo o to pe wono. Mo voge ma chobu ma. Okpiwe. Bosu mbuko da gbago de kokoka. Bosu nwa buko ero wichi ngedasi. Okpiwe ekoka omana achi upi binokpabi koyokono. Tigumana odo odo sana yire be otogutazi onanga ova kuru ma wura ngoto yire. Kero ova no kedo be osubina afara. Matimo kpaga ku. Eso tareche chanyi doma. Caesar. Matoke kpopi Caesar. Na ngo va Caesar. Mbiopi bino kpabi. Na nge bino kpabi. Ebona cho eleye. Ogwe kwa odidama ku bread gome konyoma. Kwa mmatuma evuchi Passover afonaja. Jesus otoma Peter omanu Jombe madade ufur aso chato for Passover asogobe. Nurube motono chote dama nguma pro boku kumanzere. Ntege bonga be. Odoko chato for Passover manchima anonga zongo sekudin ja yene. Kpokpo wa yene ko va kwa ya gbon. Ova non kwaro ngotarise. Kwana ngamana achedu. Matoka mva maki wananga yu. Kamantege bonga be kamoto katumungo ma ova wonoku. Ikpokpo wa yene go wo varab no kpabi. Ova kwa ya gbon. Kwana ngamana bread kwa ya gbon. Mawodo fo sam sunto nanga bonga. Masama na matama jemum. Atumba madeko ga chinto no ba se sambenga bonga ganso. Ono kumo kpe mo na wa wona no mpa mo ne mo manum. Odo koka nwa kono mo pe go se kuno kwa bo chiwe ogena ga mo pi wona wono nwo kumo kpe. Ka nwo yire. Ova no nganyi wo. Odigo koka kamasan ate. Bobe onongo kuke ochiwe. Kwa barotam ka bunga ke kan mode ma ching wang wa. Osono mode ma chitomo. Anyi wo barotam. Ngokwo na woro choto. Ma ode ngokwo te no chato yere. Ngokwo na wo. Kama nanga mana bunga ma ching ngokwo te no chato. Nga nanga mana mkigbe ma shwe sunse nyuma. Kose kwa te kwa mwana nga mefa. Mna kwa nanga bunga efa. Bunga machi ma gwoso kpokoro kwa vawon. Bunga manu aga vagbera. Makwa mfuni Job kamfa si Israel. Tata, onongode kumokpo. Simon Gray. Seta no kambe moyo mo bunga mashwer. Ofa, obanga non pa pio pio sa non pa jojo. Kinjo manza nanga be chichira so nanga deme. Yegbe kuma baka kerem kana vote po magantem. Vanong. Kangu furun dabe nyim ngbakobo. Mbrumpe mano. Tego pite. Enondo menda me kora koma kona gbede metambe kam gazung. Chiwonto mbonga si yambe manonga kpatara ntoka tem woto ko bongo wora. Mao otofo wurom na wode. Mo de mo gbe nwa ma to kon pa ma na kpoga. Ono kuno kankan o yente okpo vuoro kwe ode wane. Kaminte ko bonga be nga kera so nwer ke ga no pe o tie ko koka. Fu ma kera ma na mo yengodo koka. Kire. Kra kankan afamate. Mbuga sawa. Asopo wo matima marurede chima abog Jesus afo. Prisata no kodom ga Judas Iscariot ke tim. Osintona omana asobe ma bog Jesus. Keso ga Jesus ote Jerusalem abog ochinaza egbe chima yero olibe odosenjom. Masenjombe eyome nga bonge ki. Judas Iscariot okpu Jesus ka akpoka erob okumiju. Jesus osonga be ogbego nyoma ko mope ka nsocha anamachwe mfama na aga mpi asabe ke osenjom. Tata, ododago, na moko nwa kwere, okenaka, te ode wose kwadago ko onu ode wose kwadago kam. Bra osengede kubina okpabi ofuna zero onange otenkange osinjo ma orunga bukbuk. Erundo ere biegam yisek mache asekpara. Sempre matawada. Mabana. Masenjom be manonge yo mato. Judas. Atụmebe akpụnwa kpọnọ nyere. Ọva kpopi ọnọ yire. Maku, ma boge. Che odeme na. Okona dek. Ma wura ma ku otara kankan otara nchi ma chengo osana. Kam nang ma na bonga se tempo bonga maka nga kpa boga. Ma wodo gbe ku bonga ma se oton fa bonga. Ye gbe kwe fa choru ngo bangogo. Ma boge. De kire. Asoja atumedinza ova dimpa malore ke ode ova kwaju. Ma wodo no ma ko bango vano. Tege mina fuoyin. Ona kan mina o vano. Ona kan mina. Ono nwa ono mani Jesus. Ikwano kam ke gun sunge. Kan ge ben sai. Mina moda soto non po. Atuye, temo no ko temo. Ko abrada tura nombo. Kamasang. Kodo okoka ono nwa odo tori Jesus nwo okurubu ga efo Galili. Zonza. Kamodik pragba kunzo. Jesus obake okere Peter. Pra ojima odoko owura Jesus ogbake be. Pra ananduma kora emo ke boko na godima itambe Jesus gosu. Oh, ovano. Kumbe na be nung mano, brumpe mano. Mao kamgo mama be ko kun nzu. Oh, ovano. Ko kwabna ananga betata pamna. Chima modu ko. Oh. Ko. Kwawe metim amanu be. Ko bekafo. Oguro oda ukpo kwabaroba mana nwo ukpo tari kwosisi so. Sike mebara ko azebe kwo. Oh. Anyo temo chibe. Bake. Anyi mo bro temo. Makpaga. Mbo makpaga. Tume ko be kwa kana sa den no. So. Adide no ma fiet makwa atonga be ma wanga ponga pe Jesus. Tegi mina ke. O de ko ba do kangu. O de nte ko. Ko ma chera. O de mgbawo mbama maka ma pona. Tamama chunororo nwa kwana mo na go de mbo ko bi no kpa bi ko de. Ko wa de nwa ko bi no kpa bi yire. O de ma chima bi ne. Anyi wona he efa be ogba. Ma siri no. Ba se o. Opiwa. Ma hwere ngwa nga di sogba ge. Moto me chine pilot. Iye atimeso. Buna. Maduma ebe ke Pontius Pilate kititika. Ke ngo ode osono ko obaba e komando ma fi ke esocho ofa kuden ku Rome. Ba ma ruru mbọ ma me kpekpe anduma. Mo bono nwa trobo no pamna. Ke oje ko se temple. Bon tovu mode ire se. Para ponga pe. Ka me pia ma ono nwa kense che bango bo. Mose chopne odo choma anombe manangi tazato. Obrobin bebe ke odo oka ovano. Ovano. Ko wa de ovano kwa ju. Mna kwa bi ne. Ke Thompson Galilee ma ko bro kwama. Se Galilee. Ono nwo fo ni Galilee o. O de mna te ovar Herod okpara punga pe. Ke timoni mi Jerusalem ma time chinaze Herod. Ko abimbada anyi. Bonga non pa yira ka non po. Mabimba da se de sukuna no kuno. Savane nangam. Ovano. Ke ka no wasa Martina edi. Ke yirifu se. Ovano. Ono nwa. Ovano. Ko ovano. Time mawuriji. Batime kpenam se pilot ke wobawa ewaganda. Ọ̀nà nwa ọ̀tọ̀ kó sì fọba ngobo. Yao ka min temanci ntɛ bɔgɔ fona. Ko ova nong mate onangwana obok anang mena medida magunduma. Nang mena. Barnabas. Iye. Barnabas. Atimo nong waso. Iye, te Barnabas obok nang mena. Ma mene ka gbaga. Iye, ma mene ka gbaga. Ko, dimension. Ako, atukumbongo, Violet. Read Jesus, man. Kebosa okango. Epenugosi. Tinakerong. Anong achimororo ma kwọrọ kerombe na mmiri Jisọs ka gbara pobo. Ụfọdụ anya Pontius otu Jisọs ọbọ ọ na-anwebe ma fe. Otira ọrọ Barnabas kwuo mmake mgbakọrọ nkurucho ojo nkọ bụbụrụ ụfanọ. Ba, bunna, ba, bunaya. Bunna digaza. Bunna. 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 Ba, bunaya. Nange bogo. Yenga. Kodige. Ko yenga. Dige. Buna gong baga. Buna. Buna. Ko. Akpenye. Simon Kwesirin tata. Jega ku. Parandet. Ko. Sine. Kuma. Ku. So. Ku. Yebo. Sonza, direde. Nya. Manjo ovanong gwasimba. Wo ate. Ipanampe Jerusalem. Mukam gawum. Ma womo fo fabonga tarifa pabonga. Ode senja yeno gbe kweche medege giwe. Masi yengo gbe kuge pa. Ah, ibino pa bi okano. Mosin jomonango. So. Kuma, Fuge, Erevat, Sonza, Konizo, Songe, Erevat, Pu, Kuma, Serose, Pu, Nizenga Pu, Songododo. Timezo. China. Robetindo. Benananga betata. Ukura ngaso mfamasi. Ke okana no. Te okani fose. Kani foso. Odugo wado kan kubi no kpabi otomo. Koke mena ekoga cho adane. Mata Jesus amangakpa popo omana aruluafa odungo oyen otiokose kuwa agba nka bibinokpa bi abinobe moyin ko icho sada siko kpana. Onoma nwoma onoma gbari zangi. Ma tebok oso ma kayare kam chube Moware ose. Ah, ewuke jewa. Madama Sambong. Chika yena. Makere idinya eso chebe. Mawa ode ovano kwa ju. Kani fosa o de ka do va kwa ju. Minasan, ko, okan, kana, ifoso, o manamina. Obino kpabi go go jor. Moto go renjo majane. Ke tok. Ke mpiwa go si. Jemom Jesus. Nyogbe kuma kwatoke va. Ngwong nango. Menda ko mananga sa paradise. Amanam. Otungo ya kpatiem ewe pibu kang nye ewak ndoma fit opirga akan kata mpe ya. Ibaranje si temple iyage agboga afa. Tata. Kumboso. Nke Ogbagba Jesus ope osona nkwa asoja osodo nwonya okpo obi n'ọkwa bi obi mbe. Ekpokpo wa bano vanongi kodo koka kedo no koka. Joseph kofona Arimathea wa ode ọ̀nàwànà ku council umochi Romana oboku Jesus ke ochinazi Pontius Pilate odofieme ofo boku Jesus mfa ọnọngaza epeku che wa odege soga chimna dufo ke wanku ka wochabe. Bunaya na modoro fo bugo kwa vanon kwamna. Bonga nga kwa o maku masero se ewon kuwa o mna etoma. Ke kpukpebe erunwa ipanangatuma anafumasi machinase ya epekundo. Masebe nge etakpando che epeku abonga aware. Madinse epeku etanga mi Jesus kasi gofuna. Sempre amaroro non kone nga kpebe peku etanga makode Ke go fiaba gobo. Ma jimo de kuwa ogba gbonga si Galili be. Ma toki ge ma nanga piano puma mene ka gba ka. Otonge wetan. Mo fiaba gobo. Kpabunga bare. Modum. Ofo bugo ko banu kwamna. Ofuna. Obe, ofo boko okan ka ofuna. Ana na ke mananya. Angela wurubu vang. Ma che ewuche. Ma bo mena be. O sempre ma ro na ko oruga kpenu. Kano punga pau. Ododu ko koka. Muso ko du koka. Muso ko du koka. Mosebe, sonse gufoso, epehu eteje, ovanu kwamna. Kofuna. Peter, chira ko du koka. Jesus yino oke waka nong afa. Ma sero se makwa ati ka yu mbosa be nge Jesus asa. Ovana ngo sha hobo kudi okoka. Samongeza. Jimo ose go chede ngbe. Muke ka otine. Jojo go bre nwo na ngmena. Nyakumo so mbe ovano kwame na wo. Odugo wa kwe imota sai. Oh. Ememe nga mana bonga. Ode yan kun tema yon bonga. O se nkwa ko ne bonga san tem se bonga manna. Kre. Mbosa motaram mosam. Masebe ka nwo. Madaram mfamazunga. Frano fuko ye no terago ma chamazema. Ma wo de njo su won gba bonga chindin ma na bonga. Be wo de pena kpen kwa ma kera ma no nwe kumosi o tera prophet o tera san mo yengo de okoka. Nga kera be Messiah mosere mo sho agobo otu nwo wotan. Mo fona ge cheche. E ka ba chote ba ge o tere bena na ngam pi ba cha no mma gba kan ko ma sure. Tomasa Jerusalem. Bonga mananga se denja. Kamuntu mongo kwate kwa mchene bonga. Mananga te mowo nwa. Ma fa che fonze ronge kweto bonga. Ibino kpabe odobo ngobro sogo bonga. Efe ma hwe ngama na nga zero ngotara mese. Meson kwe ba no so ya gbon, me benga no asege chechate otara chenwa, otara chegu ma che wuro wor. Akpebe be ma se de ma hwe sen kpe bonga. Kodo koka ka men na ma na bonga, gogbe kpe na kpe ma. Pirege kpoga cho ya gbon. Singwa ko bi no kwa bi obi no be okan moku ku mmode okan ko ayagbom ma hwere. Akpembi Jesus akọ be ke wo ko do okoka be ke kwa magba ga mana. Isaiah wa ogbago be. Omna nwa motumu ware. Omano ojino nwa kicho sawada sike kpana. Omana chi Jesus eyirimnai. Eguguma chi ibino kpabi ebre eyagbe ke oman ma yire nwa ku ibino kpabi. Ko oyino be kura ma yire Jesus be. Ode nwa ku ibino kpabi ke eguguma. Mose idenja oto kose ko orugo. Osi akomakoma ma bna. Obina na be gimchiba. Osebe ma aturu ibino kpabi. Obe ma na be ibisima aruzo wo ku ibino kpabi. Mmaru tatampe. Otoga ifose ona machi ni janone. Brao mofia kobo odoge. Okema obo. Jesus obe onongode kumokpo akpempe otoga. Kam nnanga akpempam ka chupa me. Akpempi Jesus ma idi satamano bebe akeregide. Obra ochira odugokoka kubino kpabi ogbage. A prophet mabra agbago donwe. Machira be ode odokubino kpabi tatampe. Jesus nye gego fur obiembe erong etari ise me mekpan ogenaga ogbagado kwe mokpan ofona. Jesus okwo na mna akpen kende machire. Ogenaga chiwa oyogo nong okowe osana kubino kpabi so gwono kwe Eden. Kewa ofono china ibi odok odok. Obange omani bino kpabi. Nwere obenu be ona kpenakpe nge piwasa. Etoga che edoboy. Ebange chitatampe si ibino kpabi. Machiwa ibino kpabi onang Abraham ebange sechu nwakwe. Mnako ike onang Jesus be okope ka amna kinso. Akpempe obo otara eshawagobo ede egbagachi ibino kpabi yen omana anombo pa akpowe. Ma anombo patoro Jesus. Mfia sabe sasa asansma abna nangbe. Ngana gapunga pe ibino kpabi tatampe. Madenzo wonku ibino kpabi bogbe. Maruk amana tatampe. Mawoda kwemba otara enanga chefonza efachi epiwachi Jesus onanga onomenda. Nasango yonobe aturu ekobase. Be matira atiga ichichira si Jesus obinobe. Kam mbe se oma ngbongobo ononkwo owange mancha ogungoma ka mendemture. Ma oyinobe awagaturu binokpabi. Aso Jesus okodinza akpin pamna. Abno onangomna kempia smosi. Modengo kwa mochiro mana idise. Obro yena edisonga che. Mo toga kichichira machi mochiwe. Ode anong arobe made akanampi Jesus kodokan. Makwagodek amane kogbe kunjom. No sigufura dama be magbunga akpempo anagabino kpabi. Odo dem nako matura yo kunjonse kedudua zetincho. Ova Jesus kam ntoruko. Nsbo chape saagbaga pe mpiwasa. Kam kimpiwasam obogunta. Kamangwamba kwa kwempa. Ndogo machokan otarovano. Nsumo chabuna nangam kumpiwasa. Chi anangama akpin tatampe. Sim ndi onangara kwalube kura ndi. Chinde okanongwana kwa. Ke odemna. Jesus ogbago mana akanom pebe aroma pam atuno emonchan kam nzobe be maturka. Mfama zonga akpe mope Jesus ongo akanom pe agbago odiga mana ibn okpabi egwekpenakpe kinjom otara nwere yere otara idise magbaga ayoga manase ma atima kogwekpenakpe omara yo mbopa ayeno odage ature. Jima agwanwo kwa kobinu be. Efa ma fi serong otara mi zi ngama nangai. Kam ndong mbana bonga. Ogbe kpenang kpe matata mpe.